Aduang kawatan ing ayaktuan kanu king pamanako ampong apate da ring kapulisan king metung a shootout. Iti kaybat dang menako deng riding in tandem king metung a negosyante king syudad ning Angeles. Ing mabilug a istorya antabayanan king pamagbalik nang Patricia Mamangun. Dead on the spot la reng aduang lalaking areti kaybat da lang ayaktuang panakawanan ing lalaking makasake king tricycle keti king 2nd Street, Marisol, Barangay Ninoy Aquino, Syudad Angeles, pasadu alas 12 ning ugtu inyang Lunis. Agpang kang Police Chief Inspector Derek Relativo, Commander ning Station 4 ning Angeles City Police, saktu kanung daralan la king mesabing kantu reng miyembru ning PNP ampong CIDG inyang asapul da ing pamanako da reng aduang kawatan king biktimang i Lito Tenorio ning Barangay Trinidad, Syudad Angeles. Yung victim is naka-tricycle. Okay. So, naka-tricycle siya. Nakasakay sa tricycle o nagda-drive ng tricycle? Nagda-drive ng tricycle mismo. Tricycle niya mismo yung dala niya. Okay. So, at that time, nakita mismo ng ating mga PNP personnel na on the act, robbery in progress. So, nagkaroon ng police response, then nagkaroon ng encounter. Akilala la reng mebaril a suspek bilang ri Crisanto Francisco, 30 anyos, ampong Chris Neil Pineda, 25 anyos, parehung residente ning Northville Resettlement king Barangay Cutud. Armadu lang kalibre 45 baril reti. Kabilang kanu kareng modus operandi da reng riding in tandem ing pamanutuk king kimut o dadalanan da reng karelang pupuntiriang biktima. Inya naman, abisu nang Police Chief Inspector Relativo ing maging mapagmasid king paligid at bawasan ing pamanyulud kareng mga kamalagamit. In the part of the community, yung civilians, iwasan din natin na magkaroon ng opportunity. Kasi hindi man natin na matitingnan lahat. So, itong mga kriminal na ito, at least, tatanggalin natin yung opportunity nila for you to become a would-be victim. So, for example, kung wearing ng mga jewelries, opo. So, mas maganda na rin na maging simple lang tayo. Siguro may mga time naman siguro na pagsuot mo ng mga magagandang damit saka mga alahas. Pero kung in the streets, mas maganda na siguro maiwasan natin by avoiding those things. Ing police visibility ing metung kareng pasik na nga ning Philippine National Police bang lasakan reng riding in tandem a mamiktima kareng dalan ampong commercial area. Personal ne mang sinilip king crime scene i Mayor Ed Pamintuan bang purian la reng police personnel a kayabe king engkuentru kareng kawatan. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutu king balen, susuyu.